Tam sim no kuv yog ib tug neeg nyob rau daim npoo av. Kuv yuav hais ib co lus rau peb Hmoob txhua leej txhua tus thoob plaws lub ntiaj teb no, kom peb ram xeev txog tias peb sawv daws txhua leej txhua tus paub txhij paub txhua, sawv daws yeej meem tso txuj tso cov ci los yog nthuav txuj nthuav ci kom thoob plaws lub ntiaj teb no kom txhua txhua haiv neeg no paub hais tias peb muaj teej muaj tug tshwm sim los thiab peb muaj lub keeb lawm, kom peb Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws yuav tsum tuav txuj tuav ci tuav kom ruaj, thiab sawv daws tuav kom zoo, tsis txhob ua dog ua dig, tsis txhob muab txuj ci coj los mus noj, coj los dag teb dag chaw, coj los dag kom ntiaj teb no ntshaw tias yus yog ib tug thawj coj. Ceev faj lub ntiaj teb no nws muaj ntau yam ntau tsav los ntawm tus neeg phem, yog los ntawm peb Hmoob. Peb Hmoob cov noob phem los yog cov neeg lim hiam no tsis yog thoob ntuj. Ib pawg neeg no tsum muaj ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug, nws yuav tuaj nrog koj koom siab koom ntsws ua koj lub luag hauj lwm. Nws yuav tuaj rhuav koj thiab txeeb koj tus thawj, thiab yuav tuaj kawm koj tus txuj kom txawj coj mus nthuav ua nws tug. Kom peb Hmoob ceev faj cov neeg zoo li no, yog peb Hmoob li noob neej los yog peb li roj ntsha, nws tsis yog mab sua na, vim tias luag muaj luag teej luag tug txaus lawm, luag tsis ntshaw yus teej yus tug, thiab luag paub txog lub ntuj no luag yuav los txeeb tsam yus yuav qhia tsis tag rau luag thiab tsam txhaum lub txim ntuj. Kom hais rau peb me nyuam Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb daim lub pua no, peb Hmoob txhua leej txhua tus yuav tsum paub txog tias thaum xyoo 2017 los mus rau xyoo no 2018, vim tias nej saib hauv xov tooj los yog sawv daws saib txhij saib txhua, tus pom los yeej pom los lawm, vim tias zaj los tawm dej los nyab zoo li teb chaws Nplog, zaj tawm zoo li teb chaws Nyab Laj, zaj los kuj tawm zoo li Thaib teb Koom Thej los dej kuj nyab. Mas hais rau peb Hmoob txhua leej txhua tus na, yog muaj li no lawm peb Hmoob lub keeb lub caij lub nyoog nws tsam los txog ze zuj zus lawm, nws tsis tshuav ntev. Kom peb Hmoob sawv daws cia siab hais tias tus hwj chim no los cob rau Hmoob lawm. Nej yuav tsum paub txog hais tias txog txij tus zaj no tawm thiab sawv toj sawv av tu, thiab pob zeb pob tsuas pob, los yog nim no hluav taws cig hauv nruab tiv tuaj los yog nim no dej nyab los yog dej hiav txwv ntas tuaj los yog av sau, kev tsheb tu. Tej no peb Hmoob los yog me nyuam neeg ntiaj teb no, luag kawm txawj kawm ntse siab npaum li cas luag yeej ua tsis tau na. Nej yeej paub txog hais tias yeej muaj tus Tswv hais qhia rau nej me nyuam Hmoob txhua leej txhua tus, kom sawv daws paub txog thiab ras txog hais tias tus Tswv no yog leej twg, nws tsis yog peb los ua neeg es yug hauv lub plab taws los es tseem ua tau. Tus Tswv no yeej yog nws nyob nruab deg nws ua, nyob saum nruab ntug nws ua. Peb tus Tswv no peb yeej tsis pom na, luag muab hwj huaj los yog hwj chim los ua rau ntiaj teb kom txhua haiv neeg no ntshaw Hmoob thiab ntshai Hmoob hais tias Hmoob muaj keeb lawm tiag. Tab sis peb Hmoob ruam ruam peb Hmoob tsis paub, peb tseem qw txoj ua tsaug hais tias nim no ob peb puas tiam neeg los tsis tau pom dua ib zaug, los yog peb plaub caug xyoo tsis tau pom dua ib zaug. Zaum no qhia rau nej me nyuam Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb, hais txog zaj tawm thiab toj roob hauv pes tu, tej no hais rau nej, nej yeej paub zoo na. Tus tim tswv tawm lawm, ces yuav pauv tim tswv tshiab. Hauv nruab yeeb luag pauv lawm ces tsw dej tsw av pauv lawm ces saum yaj neeg no yuav pauv na. Hais rau nej paub tom ntej no, tsis paub hais tias lub caij lub nyoog twg kuv yuav qhia tau rau nej, tab sis Hmoob tseem muaj cov phem. Nej twb hnov na, cov nyob rau nraum Amelikas teb, nim no lawv tseem ua tau xeeb xyooj coj mus kaw rau hauv nkuaj lawm. Mas kom ceev faj, cov neeg phem no twb yuav tu noob, tshuav pab ntawd lawm xwb na, tsis tshuav lwm pab lawm. Neeg ntiaj teb no lwm him heev, txuj ci cia twj ywm rau nruab siab, txog caij txog nyoog mam los ua thiaj tau noj. Vim tias cov neeg phem no tuag tsis tau tag, tseem tshuav tus puav li cov ntseeb. Lub caij ntuj no nws tuag tshuav tus puav, tos kom cov no ntuj muab xyob kom tuag tag tso, mam li los kho, mam li los ua. Tsis muaj tsawg xyoo tom ntej rau nej Hmoob lawm na mog. Nej Hmoob yuav pom lub neej tom hauv ntej no, Nej Hmoob lub neej tsis yog yooj yim, yuav tsum muab tib neeg mus puas roj ntsha, mus puas daim av. Hais rau nej ciam dej ciam av txij li cas rau li cas, tus piav thiab tus hais no nws yeej paub meej, tab sis yuav qhia rau Hmoob ces Hmoob hais tias dag, Hmoob tsis muaj teb chaws. Nws tsis yog hnub no thiab tag kis nej tseem tau teb chaws na mog. Nws yuav tsum txog caij txog nyoog yeej yuav tsum tau. Nws muaj nws tus tim tswv los tu, tsis txog hais tias nim no yuav hais dag los hais ua si, yeej tsis tau txog caij, ces txawm hais los nej tsis ntseeg, tsis tau txog lub sij hawm, txawm piav los nej hais tias tsis muaj. Yog leej twg, yog ib tug neeg los thuam thiab los ntxub txoj lub num los yog txoj lus no, qhov no nws yog ib tug neeg tsis yog los ua teb ua chaw, thiab nws tsis yog ib tug neeg yuav los kho teb kho chaw, nws tsis yog ib tug neeg yuav los hlub Hmoob na. Kom hais rau nej paub, nej ceev faj cov neeg nws thuam hais tias Hmoob tsis muaj vaj thiab Hmoob tsis muaj av thiab Hmoob tsis muaj teb chaws. Tus neeg no yog nej hnov lo lus no lawm, tus neeg no yog ib tug neeg rov taw tuam ntuj, thiab koj yog ib tug thawj txoj, los yog koj yog ib tug paub, los yog koj ib tug pem ntuj qhia koj los ua neeg, koj qhia kom lub noob neej no ntiaj teb no huam vam, los yog koj qhia kev ntaub kev ntawv los qhia kab li kev cai, siab tshwm tawm yam neeg tsis tau pom dua kom hloov dua tshiab muab tej qub pov tseg. Tus neeg ntawd nws yuav rov taw tuam ntuj los yog nws ua lub pluaj siab phem, yuav tuaj txeeb koj cov txuj thiab txeeb koj lub meej mom thiab yuav txeeb koj lub npe, thiab yuav coj koj mus kaw thiab yuav coj koj mus tua pov tseg. Nws yuav txeeb, tab sis hais rau nej paub, tus neeg ntuj tsawb ntuj tso, yog tuag ib tug lawm ces yuav tuag tas Hmoob na. Ho yog tus ntawd ciaj ces Hmoob yuav ciaj na. Kom sawv daws tseg txoj kev siab phem, txoj kev siab lwm hiam, kom ceev faj. Twb tsim lub hnub lub hli los saib ntiaj teb neeg, twb tsim tus yawm xob. Nej ceev faj, twb tsim tus cua tus dej los rau nej hlab siab hlo ntsws lawm, nej ceev faj lub txhaum, txhob mus ua txhaum txim ntuj. Nej yuav tsum paub txog hais tias nej qiv niam plab yug, nej noj niam mis, yuav tsum muaj lub txhaum na. Yog leej twg ua phem yeej tawv tsis dhau. Yuav tsum paub txog hais tias thaum koj laus koj yuav tuag, thiab thaum koj tuag lawm los muab koj tus plig coj mus rau txim. Yog leej twg rov taw tuam ntuj rau Hmoob haiv neeg, thiab rau Hmoob tus coj, thiab rau Hmoob tus paub thiab Hmoob tus vaj, kom ceev faj. Lub txhaum los txog rau koj ib leeg koj tau ev. Koj yuav tsum paub txog hais tias txoj kev txhaum no tsis muaj leej twg los nrog koj ris na. Koj yuav tsum tsis txhob tawv dhau lub ntuj lub ntiaj teb. Koj yuav tsum paub txog hais tias lub ntuj lub ntiaj teb no tsim koj los tsis yog koj tsim lub ntuj lub ntiaj teb na mog. Kom ceev faj txoj kev ua neeg, tsis txhob lam ua dog dig. Nim no lub chib lub nyoog tam sim no tab tom vwm, txhua yam txhua tsav vwm tuaj na, twb tsis yog Hmoob xwb, txhua txhua haiv neeg los yeej vwm ib yam nkaus. Nim no kom hais rau sawv daws paub, tsis txhob ua dog dig, ntuj ciav lim ntuj cais lawm, yuav cais cov neeg phem neeg tsis zoo yog cov coob, cov neeg tsis ncaj yog cov coob na. Cov siab dawb siab huv, siab ncaj siab tus, cov no yog cov tsawg tsawg. Kom hais rau nej paub txhua leej txhua tus, neeg nyob ntiaj teb yuav tsum coj kom tus. Yog leej twg xav pom lub ntuj tshiab, yuav pom lub teb lub chaw, yuav tsum coj kom tus. Tus neeg yuav los hwm nej, tus neeg yuav los coj nej kom ciaj sia, tus neeg coj kom nej yeej noob neej, tus neeg yuav los qhia rau nej kom nej paub txog txoj kev phem kev zoo, nej thiaj li yuav tau pom nws lub xub ntiag thiab nej thiaj tau pom nws lo lus zoo, nej thiaj tau pom nws lub ntsej muag. Kom hais rau nej paub,